nädal tagasi oli asi ikka väga pingeline, et meil ei tulnud mitte lund ja meil tuli ainult vihma ja sulgesime kõik oma rajad, et need jumala pärast keegi salaja ära ei proovi ja ei tee. Siin Norra ilmajaama kõik, kes meile midagi lubasid, siis ikkagi me trükkisime legendid ära, tõime karikad ära ja tegelikult ikkagi ilmataat meid soosis selle 2 päevaga, mis ta andis natukene miinust. Loomulikult ei ole rajad ideaalsed, aga ilmselt sellest talvest rohkem ei võta ka. Rajad on kindlasti nõudlikud just sellepärast, et me ei tea, mis seal lume all on, kas on seal jää, on vesi, on kruus. Et seda näitab ka hetkeseis, et ega katkestajaid on. Aga nii see ralli on. Väga äge on talvel sõita, endale väga meeldib, et talverallid on alati väga põnevad olnud. Et ise siit samamoodi Kesk-Eestist pärit, et Peeter Racingus ja teadsin, et väga ägedad teed siin võivad tulla. Et eelmine aasta kogemus näitas ka seda, et teed on ägedad. Hommik algas seal Väike-Maarja pool kohe päris hullu katsega, et tee oli päris katki, aga saime ilusti läbi ja teine katse juba Simunas väga mõnus, et lai ja süke lumerada, et väga okei oli sõita seal. Saime kohe põhjaaja sealt, enesetunne läks paremaks ja siis 3. katse Mõisamaa süke kilomeeter enne lõppu sõitsime endal parema esimese ratta vastu kändu ja amordi natuke katki. Õnneks oli kohe servis, et 4 kilomeetrit servisesse saime auto korda ja eks ta lõi natuke rütmist välja ikka, aga ütleme nii, et servises saime ratta enam-vähem otsaks alla, natuke ei viltu. Mehaanikutelt tuli kinnitus, et midagi ei juhtu, kõik läheb okeilt ja see natukene siis võttis pingeid maha, et saime keskenduda sõidule rohkem. Peale lõunased katsed Järvajaani kandis eelmise aastaga suhteliselt kattuvad, väga mõnusad katsed jällegi, looklevad, laiad, kiired. Väga mõnus pealelõuna. Kuniks 10. katseni, millal kuulsin pärast servist ülesõidul, et tagatihvris on väike kolin sees. Ja 10. katse elas ilusti üle, 11. katse samamoodi kilomeeter enne lõppu hakkas kolin süvenema ja finiši sirgel lõpetas siis tagatihver koostöö ära. Ja viimase katse saime sõita esivioolise autoga, et tuli jälle juniorklassist asjad meelde tuletada ja esiviolise autoga viimane katse üle elada, aga tundub, et vist saime hakkama, et väga suurt kaotust ei tulnud ja väga korralik kogemus sükselt rallilt. Esimestel 6 katsel oli hoogu rohkem isegi kui siin viimastel katsetel, et siis sai põhilise edu sisse 40 sekundit esimese 6 katsega. Siis saime minutilise trahvi ja olime 20 sekundit esimesest maas, hukkusime 3. ja viimased 6 katset olid mitte nii head minu jaoks, et seal ei olnud nii palju hoogu ja lõpuks Männamets sõitis välja ise, nii et õnnestus võita. Pigem sõitsime kogu aeg kindla peale ja teise tiiru siis, kui me selle minutit saime, siis natukene läksime proovima, siis läks otse üks mahapööre ka, et siis edasi võtsime rahulikumalt. Ralli oli väga lahe, katsed olid vinged, olid kiired katsed ja oli ka aeglased katseid. Esimesed katsed olid libedamad, teine läbimine oli nagu juba palju karedam ja oli soon juba, et siis oli väga hea sõita. Plaan oli siis kohe, et lähme kiiresti sõitma, aga tahaks kindla peale lõpuni jõuda. Kahju oli, et konkurendid varakult ära kukkusid juba, et oleks olnud huvitavam ikka, kui meid oleks kõik 8 oleks lõpuni jõudnud. Mina sõitsin ikkagi oma sõitu ja kindla peale lõpuni. Algas nii, nagu ikka tavaliselt meil kipub olema, et esimestel katsetel ei saa eriti hoogu üles, ei oska legendi kuulata eriti hästi ja ei jää meelde, mis öeldi kõrvalt nii edasi, aga tavaliselt poole päeva pealt läheb paremaks ja nii oli seekord ka. Et selles suhtes
hakkas katsevõite järjest tulema ja siis veel lõunaosariikidest pärit hull nimega Sarv, kelle me kogu aeg pusime omavahel. Sellega olid vahed ikka väga väiksed, aga siis ta vahepeal eksis. Siin lõpupoole natukene, siis tundus, et saab nagu rahulikumalt võtta. Aga siis sai ise korraks otse pandud. No seal oli mingi 450 meetrit kihutamist otse ja lund ka sadasi näinud. Sai täiega otse pandud maha keeramisest mööda ja aga õnneks seal läks tee edasi ja sai uuesti otsa ringi keerata. No, et siis see kahandas jälle edumaa jälle väikseks ja ühesõnaga vahepeal läks natukene kahtlaseks, aga kokkuvõttes jäigi siis 5 sekundit vahet, aga ütleme, et täna tasus siuke tark ja rahulik hiiliv sõit nagu ära. No muidugi rahulikult just otseselt sõita ei saanud, aga ütleme, et hanged ja kõik olid ikka väga ohtlikud, nagu natukenegi riivad, siis kohe kisub endasse. Et kokkuvõttes oli suhteliselt puhas sõit.